Mas mayo gid sa amon pa sa part sa mga driver kay ti dako na bulig para sa amon ang saka nga pamasahe tungod nga pati nagi ka mahal sang aton nga krudo. Ti dugang na nga income namon sa kadadlaw pumiyara gid man. Salamatan namon dako na pumiyara. Oo. Inexpectar nyo man nga masaka ka dyan piti. Ate, na-expect naman mo naman kay tiyang krudo, kung tinay ka, nasi na saka. Eh, O saka naman. masaka naman buwas. Amula na, ano naman, ito may dugang masaka pamasahe. Dako-dako na nga bulig sa amon nga mga driver para makatugang-dugang mo sa amon nga income sa kadadlaw. Kaya sa subong, wala na gid. Halos, gamay na lang gid madala namon sa amon nga buhay kadadlaw. Oo, piktado, gid ka mo yung katama. Pila na lang madala mo kay compare tabi sa naligad. So, yung nagliga, dala pa kami dag 500. Kung isa, sobra gamay. Subong 300. Kung isa ganubo pa. Ang madala namon, si Boundary pa. Mabandiri. Mabandiri namon, matagaan. Pero ang madala namon, hindi lagi yung tama ka na ko. Pero sa nagliga niya po. Pila subong boundary? Bandiri, may ara 700. Sa ano. Pero ang Mera 1,000. may ara maniban. Oh. Oh, ikaw ya sir, imo na. Jay kung bayad ka lang. Ya bandiri man, 700. 700. Oo. Galing kaya mon nga diesel. 1,000 gamon. Pero wala kita problema sa pasero, damo pasero. Pasahero, may harap ng pasahero. Kaya galing tete, ang pasahero pa daan subong. Halos sa labanan, may man kabaya dyan. Pulo, may harap 12. Dito wala kami katuan kay wala kami isang taripa nga na hindi may kasupot sila ng tugid niya support ang taripa. Pero pila gid jaya ang plate dapat 13? Dapat sa professional trisi mo. Provisionary. Oo, wala kami taripa. So pila ang yung ginasok na plate kalabanan pulo. Palabanan, pulo, tapos 12, kaya wala kami taripa, 12 lang naman panukot. Yung iban, wala man yung bayad, 12, pulo lang, wala naman kami kakuha. Kung estudyante, discounted pila. Pulo na sa estudyante, ma'am. Pulo. Medyo hindi man sila. Oo, okay na sila yan. Pulo, galing kaya ang iban, hindi estudyante, pulo man yapon yung natay. Di wala niyo yung ginabais. Kung magbayad, Balitaan ka taripa. balitaan ka taripa, di wala ka mamimo. Naraman na kayo, hindi ka mga pasayro, kabayad man 13, pero dutay lang yun. So bali, ang gina-propose ni nga 15 pesos would be enough naman na sa inyo? At makadako gina nga bulig para sa amon, mamay, kaya ang madugang nga sa amon income, mag 15 pesos, kaya 500, masubra pa. Pero kung sa amon niya pangadadlaw, dako na ginawa bulig para sa amon. Hindi kay masaka naman liwat ang fuel. Okay lang na sa inyo nga dugang lang may 2 ka pesos. Di ko ano ang proposalin sa babaw, di wala man tadamay mo, kay sila nag-ano sa ato pamasahe mo. Pero kung ikaw pa desisyon nun, ano gadya dapat or ano manami nga plate nga pila ka pesos? 15 euro, ma'am. O ano sa 15 pesos. Pero kung magsigi-sige, pag saka, mas perde naman kami na kung magsigi pag saka eh. Hindi pa full tank mo ang ginadala mo nga jeep. So, ma'am, full tank na sa amon niya ko. Pila na kadlaw? Full tank. Ang full tank, 3 days na nga biyahe. Ang mga biyahe. So, nakagabigat po kami. Diesel, mga tagpila ang ginatughong mo. Ay, for example, ang diesel, di ba? Pila ka litro ang, pila ang balor sang litro nga ginapatugungan mo sa... Sa isa kadlaw, maximum mga 15 liters. Pero ang tagpila na sa isa ka gas station nga ginapatugungan mo. Ang sa kalito. 82, 83. Sa Shell ka. May kundi ng murato, may. Hindi sa ibang nga gas station barato, pero diin ka usually kapatugong. Petron. Kay barato, sa yan, no? Oo. Mahal siguro, ma'am. Shell ang mahal. Okay. Petron kami. Oo. Sa mga pasahero, wala man sila pag-decrease nga naman ba natin pagsaka sa fuel, dutay na lang sila. O mas lagay sa gapon. Na juta-jutay ginawa ng pasahero, ma'am. Oo, kaya ang iban wala na kagwa wala. Kaya tungod na mahal-mahal nga wala naman sila galagaw dito.
Dahil dutay-dutay mo ng ano, ang pasahero. Tapos, ang iba niya mga driver, ma'am, wala nagabiyahe mayo. Yung aga, kagabi. Pinaka-trip ka usually. Sa isa kadlaw, mga 6 rounds. Balik na no? Si anong ka balik? Sa Subong ya. Subong, isa, 5, 4, ano na lang na. Ang iba niya, tatlo. Oh, ang iba ng mga operator, 2 sa aga, 2 man sa hapon. Amo na lang na ilagi na imo para hindi sa makuan. Oo. Di ano man ang iyong mensahe sa mga pasahero kahit di masaka ang mapitihan? Tanay mga pasahero, ano lang may chindi man sa mga driver nga te. Kung niya pasakat, yan. Kung wala lang nagsaka ang krudo, hindi man na namon tani gusto nga magsaka. Kaya kung hindi magsaka, wala nang kami dalon. Tani sila nakachindi man sa mga driver.